Luka! Co, nagrywasz? Luka! Patrz na dziadka. No to nagrywa czy nie? Musi być przerwane chyba na rekorder. Pisze rekorder? Yes. Ojej. No, Luka! ale mamy zabawę. Luka! Luka! Co to tu jest? Co tu mamy? Buju. Co tu? Tu chodź. Tu. No dobra, bo to będzie brudne. Proszę. Co to było? Co to było? Tu musisz, Luka. Tu musisz, tu zobacz, tu. Co to jest? Tu. No, dawaj. O!